ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserya tayo itaalawas anapuluan. Basol nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Idi payla high school tayo a crush mo ni Sir Jovan. Saan ka di? Wan nga rod, numabalin la ko maababa iti agaram, inaramid kon. Ita, da kayo ti kaslabos iti kumpanya, ken ti sangana. Ta nagsugpunan sa mo ti pamilyayo ti kumpanya. Wan, nagsugpunan da mama, kan ti ina ni Jovan ti kumpanya. No kuma arman na ka. Da kayon ado ti akin ko kwanto iti kumpanya. Ngam ti dakas na, dinakmat arman. Ni Dennis Akanayon ti kadkadwana. No saan ko maalalaki ni Dennis? Ibagak ko nga iso ti girlfriend na. Agawit tantuman ni Jebalay, Dennis. Saan nga ta kababain ka nagiti dadakkel mo, no kanayo na kitibalayo? At dagatangak, kat ipambar ko asi katinangawit. Okay, day talagayam. Maturog kan to Jebalay. Ado matibado, kan pantalon ko ijay. Kat jak mausar amin. Isulatan natin usaram. Saan ka na mangal-alay ti pagsukatam? Okay, agyaman nak, Japan. Saan arumbang agyaman ka kanyak? Tapakaragsak tiar aramidak para kan ka. Kaya't ka man na makasarita si Kadyovan. Apay ka di papa. Anya ti pagsaritaan tayo. Apay ka na yun dito balay da dya at Dennis. Di tapay kwarto mamaturog. Dakas ka di papa. Agpada kami matalalaki. Agpada kayong agpaiso. Ngam at dadagiti ka nito ang makitak nga agkibin kayo. Ha? Ni papamat. Anya ko matidakas na no agkibin kami. Tidakas, kat numang kibinak iti babae. Di nakman pilosopuan si Kadyovan. Basta ibagakan ka. Adya kayata na makita tinakitak nga eksena. Ha? Anya nga eksena tidakdakamatan niyo, papa. Saan mon adamagan? Tadya kayat tinakitak. May salaang nga kamalim. Ikatak ti karbangham iti saniko. Anya ka di tinagsaritaan nyo kan ni Jovan. Nadlaw ko anapudot ti ulom. Bagbagaam ti anak mo. Tadya kaya ti eksena anak kitak idi adda ni Dennis ditoy. Anya ka di tinakitam. Idi payla high school dakat aggayam dan iti agnaga ni ti Dennis. Ti lalaki nga agayam. Saan na masapol nga agkibinda, sakbay asumrek da iti kwarto. Sinikit pay ni Jovan da dya Dennis, sada imunag iti kwarto ni Jovan. Kayat mo asawan, adda bakla kadakwada. Da itatiatap ko. Jaklakit di kaya tigas dya nga aramid ti lalaki. Puwe, makapadismaya. Agam, agpadadamat ang malalaki. Adda ti lalaki asilahis. Sana madlaw abakla. Ngamiti pada na alalaki ti pakaragsakan na. Saan ang mabalin ti kasta? Saan ko nga ipalubos? Hingkamang kita iti apartment a pagdagusan ta. No kasi akayat tati agkita. Umakarak ka iti boarding house ko? Rumbang laang. Imbag ti apartment. Tawan makibibiyang kadata. Mabalin kulat tati mapan iti apartment ng ayan mo. Kasapulan ti pang down payment, no? Ada makita nga apartment. Nawan down payment, tidak ipaabang. Ikan ka iti kwarta. Ingkamang kita. Tapno da pagakaram. Pasaray umayak mat makidagos. No, sige nga rod. Inak man kita, tapno saan nga iti basit a boarding house ti abangak. Nakaawag ka mat, amiga Tessie. Ada ka di importante nga ibagam? Kayat ko nga agkita tayo ti restaurant nga ayuyang ta.
Amiga, Nabayag basi eta dita nagkit-kita, amiga. isungarod nga awisen ka ita, amiga Shirley. At na napatag apagsaritaan ta. Sige nga rod, amiga. Aginuray ta ije restaurant. Agrobwat akon, amiga. Isong agrobwat kamatan. Sige, amiga. Aginuray ta ijay. Bye! Nakarubuat kamad. Papanam ka di. Agsinara kami kan ni amiga Shirley. Ibagak, tatulagan tayo ti panagkalay sa Dajuvan kan ni Claire nga anak na. Sa anak laki di anak kamali itinakitak adyarda adwa. Idi imay daya at Dennis ditoy. Mangibabain. Anya nga iti maganab na iti pada na alalaki. Ha! Kukwartaan lang dahil nga empleyado. Mamirmiraut dahil a Dennis. No saan nalaeng agayam? Diyak kumainawat iti nag-apply. At akapkapoy na idin-interview da. Kinid daw lang amin ni Jovan nga awatek akas empleyado. Hi, Jovan. Napintas na giti records iti department nga ayan ko. Kumusta mo ti sa nga ti kumpanya nga ayan mo? Okay lang, Matt. Awan parikot. Madamag ko man gayam. Adda, sekretarim. Anya mo ti trabaho ni Dennis. Kunak no, iso ti sekretaryo iti opisina. Saan mo kuman a kwestiyonaran? Pasaray ibaon ko amang ipan iti papeles iti sabaling nga opisina. Kasta ka di? Medyo agad dayo ngamin ti opisina tayo. Ijay sabali abasdak di ayan mi. Idinto ta sabali mo't kada kayo. Naku na ni Papa, nga adda ka no napatag apagsaritaan da mama kan mamam. Amom ka din, no anya dayjay? Diyan mo. Nga masigurado ka maipapan iti negosyo. Amumat nga agkasosyo dadwa. Sabagay. Wan gayam. Adda ka no nairwar a pondo iti sanga nga iman manihar mo. Ama no ipa-audit da ka. Ipa-audit da ko, nam? Ibalakad ko akita amin dagiti resibo tapno saan ka amadaksan. Imbagada ka di dayta? Daytamot ti ko na dagiti board of directors. Anya ti ko naman napatagapagsaritaan ta, amiga. Saan kamot siguro nga agkitakit? No ibagak nga agabalayan ta, amiga. Pagasawaan ta da Jovan nga anak ko, ken ni Claire. May sa ti anak mo. Kasta akmat. Kasla, may santumat ti kumpanya tayo, no kasta, amiga. Dayta nga rod tinapanunot ko, amiga. Saan ka di amayat ti insingasing ko? Mayat, amiga. Magustuhak timbagam. Kasaok to ni Claire. Mayat nga ta ti balasang mo, amiga. Kas iti imbagak. Siyak tituray ijabalay mi. Natudyo ti anak ko. Anya ti kunam? Ipa-audit mo dagiti simrak a kwarta iti departamento ni Sir Jovan? Wen, adami nakasirip amay sa miyembro ti board of director. Nga masapul ti pamalubos mo. Saan ka di? Wen mo't ket di. Kaslang rod, jak kayat amaduktalan da nga adakasta na pasamak. Anya ti kayat mo asawan? Maasya na kan kwa na. No maduktalan nga adak kwarta anairwar na. Gapo ka di taaging gaita kat crush mo, jay tao? Imbagamon, friend. Nga magpatinggalangan ijay. No kumadamot pa nagayat na kanyak. Inaram na kuman. Una yan. Manon atawan nga intalimang mo dayta apa nagayat. Kumusta tinagsaritaan niyo kini amiga Shirley?
Kayat na nga agabalayan tayo. Iso nga isagana tayon ti amin para iti maangay akalaysada. Nalakalang da ita, tada gayam ko apadi. Kante empleyado iti munisipyo amang ipagnay ti amin. Sige, paggunayam nga rudan ti sekretaryam, taaramidon dan ti amin. Iti kabiita na panawan, aramidak da ita. Rumbang laang nga iliklik ta ni Jovan, iti saan anasayaat nga aramid. Kasaudain dun sumangpet jay loko. Padasan na ti agkid-kid, tapasub-subak. Nasayaat na simbangpet kan loko. Agtugaw ka, tanapatag ti pagsaritaan ta. Anya ka di ti pagsaritaan tayo, Papa. Nakatakder ka kadi makisarita? Agtugaw ka kunak! Hun, Papa. Agur orayak, Papa. Anya ti bagayo. Nagsagana ka. Tayo di mabiit. Katagkalay sa kayo kini Claire nga anak ti amigami kini mamam. Anya? Iti anya aga po nga ipaasawa dak iti dayjay a babae, Papa. Anya nga ron ti kayat mo? Lalaki? Ha! Abnormal ka kadi. Ngam saan ko nga... Awan ti anak kong abnormal! Papa, saan kong ay ayatan ni Claire? Masursurum to ahlo ko. Amom kadi nga adda sayang guseng. Nga adda dinis palkom akwarta. No ikalay sam ni Claire. Mabalin asaan dakan nga ipa-audit. Kaya't mo ka diti maikat iti trabahom. Kan saan lang nga dayta. Amangan no makasuan kapay. Imbag ta simbangpet kan iha. Itaman pa yung inuray da kasimbangpet, Mama. Napatag ti pagsaritaan ta iha. Masapul awen amin asungbat mo. Ha? Wan, tisong-bat ko? Anya ka di tisong batak, Mama. Kasano wanak? No, jakmat kayat. Ada nagtulagan mi ka ni amigak a Doña Tessie. Anya day ta nagtulagan nyo, Mama. Agsagana ka, ta iti mabiit. Agkalay sa kayo kan ni Jovan. Ha? Ulitan nyo man timbagayo, Mama. Agkalaysa kami kani Jovan. Oh, apay ngagkatawa ka. Sa anak amang rabrabak. Pabor kanyak timbagayo, Mama. Kinagpaysuna. Orayak nga armanak. Kasta? Apay adi nakapayla arman. Apay anang grupangat ka. Ada ka di parikaut iti imbaga ni papam. Mabalin ko ma, nga itantan timbagada kalaysa. Apay nga itantan. Kat nakasaganan ti amin. Kinasaudak pa'y kumanga umuna. Sakbayan ang aramid da iti addang. Ay, sa bagay Ay awan maaramidam. Tasaan asika ti aggunay para iti kalay sayo. Urayin tun umay atawan ko man. Kunada mo, ano agkalay sa kayo? Maliklikan ka no ti panagimbestiga na iti ayan mo asa nga ti kumpanya. Anya nga min ti inararamid mo. Kasano nga ta maibawing tinagtungtungan da mama, kantina ni Claire. Diyak po sumanugot. Anya kaliti naramid da ako nam. Tapaya kayat mo amay sanod. Ala ka di maramid na, no desisyon da? Naka-schedule ang tikalay sa amin kan ni Claire. Adda na pan ijay munisipyo, kan simbaan nga ayan tigayem ni Papa Apadi. Anya, ikalay sam ni Ma'am Claire? Umanugot ka? No sa anak nga manugot, ipa-audit dak. Maamuan tinruar ko akwarta. Dagitin sagsagot ko, kan inintid ko kan akwarta. No ngay maikatak iti trabaho. Ikalay sam na ta, ang agtalinaad ti relasyon ta. Sige. Uray saan kong ay ayatan ni Claire.
Aramidan, para iti trabaho. Kantapdo di da maduktalan ti naramit ko. Naita ti rumbeng. Total, papel lang ti mangipakita nga agasawa kayo. Yung awan ayat iti nagbatan nyo. Wanan. Uray sumkad tiriknak. Masarak latta. Apaya kasta ti daduma ababak nang. Tapno lang agtipon ti kinabak nang da, pagasawan da ti anak da. Kabutang da mapukaw ti sanikwa, wano kinabak nang da. Saan daan naruam nga agbyag amarigrigat. Iban, makitam ka ti masabat ta. Ni Claire, apay matamasabat taday tao. Iso ti fiancé. Iso to tagbalin nga asawam. Umasidagan. Sige, panawan kayo pa. Tapos saan da makadlaw. Dita kan. Hi, Jovan. Imbagata ka din kan ka tinagsaritaan da mama kan ni Doña Tessie? Kaya't mo kadi matinagtulagan da? Saan ka kadi nga agkitakit? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak, papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napuluan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.